Ibe tingchua i lungtapenme ne namai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. Noble Prime Minister Narendra Modi ne zinai kerukeu zie kechum sum mai ge India kedei ge COVID-19 reuhekam chambe district hedai sime du online gene district administration nai state gu CM du hedaube ge sa ze COVID-19 vaccination drive aime district hedai si ge COVID-19 reuhekapbe kau chambe ze naka â district administration nai official du rang ze kelaking kiatat ze COVID-19 reuhekap chu rabe hi de lei ze sa lei. Noble Prime Minister Narendra Modi ne sa ze COVID-19 reheu kelaki leine ngkiatat ze kapchu dezai COVID-19 reheu kap kau du ngkeuchu gu de lei ze sa lei. Noble Prime Minister Narendra Modi ne sa ze district official ramme du kelo kelo ngkiatat ze kelo gu kesa kerangme zai raki gu pepeitewme zai keda kedabe gu rasie gu pepeitewme du aipau COVID-19 reheu kap ra hang kecheu gai ra zai peling makbe zai num tewchi makbe samramme king gai mak ra kelo gu kesa kerangme du rang gai ra yi lei ze sa lei. Zai Noble Prime Minister Narendra Modi ne sa ze keraibe ting â COVID-19 reheu kap ra vaccination centre zai reheuki tat ze kap te lei kane naka â Har Ghar Dastak COVID-19 reheu kap ra ze official ramme ne kelaking kiatat ze kap rabe ting chang de lei ze sa lei. Aime COVID-19 reheu kamchambe district hedai kecham kechamme du Noble Prime Minister ne virtual online gene hedeudam gaibe zi ze Jharkhand, Manipur, Nagaland, Arunachal Pradesh, Maharashtra nai Meghalaya zai keda kedabe state ramme du du hedeudam gai ze daigum tak tew gai dezai i gu meibe lam ge Noble Prime Minister ne heki gai de lei. करने भी सीख लिया है। अब आपके micro strategy बदलाते हुए आगे चलना है। अब हम राज्य का हिसाब, जिले का हिसाब उसको भूल जाएं। हम हर गांव, गांव में भी मोहल्ला, उसमें भी वो चार घर बाकी रह गए तो चार घर, बारीकी की तरह हम जितना जाएंगे, हम परिणाम प्राप्त करेंगे। Zinai kerukeu zie kechum sum mai ge Manipur Chief Minister N Biren Singh ne Manipur State ge hezat kecham kechamme bamme leine du hezat hezatme gu mipuimi ramme du pe gu Chief Minister resident ge takuak pot tew nsam gai ra kû gaibe program i ne tatkeu gai de lei. Aize Ningol Chakouba ngi Manipur State ge ngkime zatme ne hemeime du penui ki ge penui sipeume ne takuak pot tew nsam ra kube ngi de lei. Manipur Chief Minister N Biren Singh ne pe gu Twitter ge tweet tew gai ze pesui sang lei zai pe kidung du ning tau lei zai pa ne ngkime gu phaî ramme Ningol Chakouba ngi hemeime du penui ki ge penui sipeume ne takuak pot tew nsam ra kube ngi dam tew ze lu gai de lei ze sa lei. Zai hezat kecham kechamme du pe gu Chief Minister resident ge takuak pot tew nsam ra ngau lube ze hezat akat ne hezat kat tu hung ze tesi i zambe chi lei ze Chief Minister N Biren Singh ne pe gu Twitter ge tweet tew gai de lei. Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne zinai kerukeu zie kechum sum mai ge sa ze Assam Police ta rang gai ze peling makbe sam pe ziegene tei lu ze social media ram ge tat ze bambe school nai college ramme Assam State lungge kerukeu zie ngkai tingkum chang na ze ngkai kat gene tingchu rabe tweet tew gaibe ze pa ne mak lei ze sa lei. Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze social media ge peling makbe sam tat ze bambe ze haimena du kiam gai ze aize num tew se lau ze sa lei zai Assam Police tu kelobe lungge chongne meibe lam ge kathai le lau ze sa lei. Anui India kedeime ne COVID-19 reheu teleu gabe pe zi ne Covaxin, Bharat Biotech ne teleu gabe COVID reheu ze zinai kerukeu zie kechum sum mai ge World Health Organization kedei peireige reheu gu lam zai herarit gu lam ge pelam kathai ze bambe bau ne Indiame gu COVID-19 reheu Covaxin ze emergency use listing kanangbe ge teidau bui de lei ze World Health Organization ne pe gu Twitter ge tweet tew gai de lei. Aize Union Health Minister Doctor Mansukh Mandaviya ne World Health Organization ne Indiame ne teleu pepe COVID-19 reheu Covaxin kanangbe ge teilung dau bui ra pheu gai lube chang pesui ze press conference tewbe de lei. Modi जी का आत्मनिर्भर भारत का संकल्प सिद्ध हुआ है। भारत के वैज्ञानिकों के द्वारा निर्मित, संशोधित कोवैक्सीन को WHO ने आज अप्रूवल दिया है। इसलिए मैं भारत के हमारे ICMR के साइंटिस्ट, भारत बायोटेक के वैज्ञानिक साइंटिस्ट और भारत बायोटेक कंपनी को मैं हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। Assam State ge Kamrup Metro District Administration ne kerukeu hezie mengeu rimai tingkum 2021 Hindume gu rasie gu ngi Diwali ngi mai ge government gu office leine, school, college, bank zai kedau kedaube pe mai â Kamrup District Administration ne haimena tai peichi gai ze local holiday kecheu ze ku gu lei ze sa lei. Noble Prime Minister Narendra Modi ne nchumai kerukeu hezie mengeu rimai dezai Kedarnath kecheube Uttarakhand ge ngkia tat ku lei ze sa lei. Chige Noble Prime Minister Narendra Modi ne Kedarnath Temple ge kelum gai gu lei zai Sri Adi Shankaracharya Samadhi statue tingchu ne pemie tewbe lui ze lepat kai gu lei. Aipau statue tingchu ne pemie tewbe lui ze tingkum 2013 ge hedui nai wangbe gene tew nsia ni ze teleu chu rai gu de lei ze sa lei. Indiame gu National Capital New Delhi ge zinai kerukeu hezie kechum sum mai ge tingkai anui ne michui lu gut chambe pe gu quality sia kesang de lei ze sa lei. Central Pollution Control Board ne sa ze New Delhi ge Air Quality Index 302 anui ziemmena ne michui lu gutbe ge sia kesang dibe riap chang de lei ze sa lei. Pakenabe tew ze kedei peireige kanthabe nsa sporting news Marasam News ne Zeme kune pungwang gai de lei. Namai kum tingkum 2021 ge National Sport Award India kedei ge nthachime hang to pei ra mina hang 12me du sports ge nthachilangbe to India ge tew ze Khel Ratna Award wang rabe kerukeu zie 12 mai gene pei gu lei ze sa lei. Aime mina hang 12 Khel Ratna Awards ngau ramme dui zi ze Neeraj Chopra javelin throw, Ravi Kumar wrestling, Lovlina Borgohain boxing, Sreejesh PR boxing, Avani Lekhara para shooting, Sumit Antil para athletics, Pramod Bhagat para athletics, Krishna Nagar para badminton, Manish Narwal para shooting, Mithali Raj cricket, Sunil Chhetri football, Manpreet Singh hockey. Zai India ge tew ze Sunil Chhetri ne Khel Ratna Awards football gu ge lurailang gu ri lei ze sa lei. Nalangbe tew ze Union Health nai Family Welfare zai National Vaccination Drive gu report sai sui ze zinai kerukeu zie kechum sum mai ge COVID-19 reheu India kedei ge kaploi lume riak tew ze mina crore 107 zai lang 29 sim du kaplu de lei ze sa lei. Health Ministry ne sa ze zinai kerukeu zie kechum sum mai ge India kedei ge COVID reheu kaploi lume tew ze lak 41me du kap gai de lei ze sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pi gai zangking ga nime lei du tuâ de lei.